Pwy ti? Fi o Elaine Maddox. Be ti'n neud? Sgwennu barddoniaeth am vaginas. Pam? Cos mae pawb isio barddoniaeth am vaginas. Mae'n sy'n gloch chdi? Amser i chdi gael watch. Be di'r amser hira ti erioed di aros yn effro? Eisi ar gwrs cynganeddu am wsos a nes i mo'n cael 6 awr o gwsg, so oedd hynna bach yn rough. Be fysa dy bryd bwyd ola un ar death row? Cyn oedd y syl, mam. Pam fysa ti ar death row? Probably rhywbeth rili dosbarth canol fatha tax evasion. Text dwi ti yrru? Just watched Dylan Sean's bum, now he hates me. Dylan Sean di enw'r gath. Faint o gloch ti'n codi? Handi 7. Steddfod neu sesiwn fawr? Sesiwn fawr. Blaena ta port? Os ti'n gorau gofyn y cwestiwn yna, just dos allan yng Ngwynedd i, Blaena flat out. Hoff le yng Nghymru? Ar ben y Moelwyn Mowr, uwch ben Blaena Ffestiniog. Cas le yng Nghymru? Y ganolfan ailgylchu lawr yn Bae Caerdydd. Hoff le yn Lloegr? Ilkley Moors, tu allan i Leeds. Party Piece? Hoff lyfr? Wrth mynagrau i Gynenghara Thomas. Be di'r gwyliau gorau i ti erioed gael? Eisi i Nepal pan o'n i'n 17 ac eisi mhen blwydd yn 18 na, so dyna ni. Ti'n gallu gwneud impressions? Dwi'n gallu gwneud acen Jamaican. Bylyg, de. Os da chi fans o Little Mix, newch chi gobeithio dall y reference yna. Wyt ti wedi bod yn berchen ar un o'r canlynol? PSP, Nintendo DS, neu Tamagotchi? O gynnau Definite Tamagotchi, ac o gynnau hefyd Game Boy Color. Sgen ti arwr? Llywyn Steffan. Hoff gan? Fel i fod gyn adwaith. Cem gwlad ta'r ddinas? Oh, cem gwlad. Hoff quotes ffilm? Oh, for you, Glen Coco. You go, Glen Coco. Pwy di'r band gweitha? Os dwi'n dweud hynna, dwi'n jyst yn mynd i bumpio down o'r maes Steddfod yn do, so dwi'n dweud fi. Be di'r anreg gweitha ti roed i dderbyn? Ges i omelette machine, diwrnod o blaen. Wow. Ti isio peint? Oes, please. Party gender reveal, ia neu na? Na, stupid. Sut wyt ti licio dy steak? Dwi fod yn vegetarian, ond weithiau na i cheatio a cael medium rare. Hoff outfit? Hwn? Actually pass? Be oedd y peth dwytha i ti drio am y tro cyntaf? Nes i roi bath i ti yn yng nghas bore yma.